wendlovu. Wena wendlovu. Bayede. Idlodle lophapha ekhanda kamenzi thaba lomntu esengathi uyakhawulalila uthi igula likajama chithekile lachithwe engqoleni thalakithi kamalandela ube nesibindi buthelezi ngokhuthazela umntakandaba bemthwa bemcokofula bethi uzulu ithini kakubusa bethi kakubankosi bamgcafuthe empepho yakithi kamalandela osodidase ikwencele kandaba edide imibala umphikelelo wensizwa ngoba phela amade kwaZulu ephelele ngamandla umaphokophela nobeka insizwa bisinikinikana engabane bezingwe nobezingonyama ogijima engadlelande yabangaluvikadoda mlonhlahla lapha emandebeleni phathi mandebele nogugandelile ngalabona izinyane elesilo sikandaba lolo hlamba izandla ngamakhanda amadoda wajola umhlabane hlangala amakhosi wena wendlovu wena wendlovu bayede. Ngiyabonga. Ningahlala phansi. Mphathi wohlelo mntwana wakwaminya kanye nomhlonishwa we-MEC Kabisa. Ngithokoza kakhulu. Bengicela ukuthi ngoba ngiyilapha nje ngibalule ukubonga okukhulu kwabathile abaphakathi kwethu ukuba khona kwabo phakathi kwethu ukuthi bezobungaza kanye nathi okusho lukhulu kithina njengesizwe nendlunkulu kanjalo. Nina beSilo ngiphakamise kakhulu ukubonga ibamba likaNdunankulu wesifundazwe Mama Madlopha. Siyabonga. Ngiphakamise futhi okukhulu ukubonga angithi ukuxolisa ngixolisele undunankulu wesifunda ngoba wayengazisile ukuthi kazokubabikho kulomsebenzi ngase ngimkhulula nina besilo. Ngithokoze kakhulu undunankulu kaZulu Shenge, sekela ndunankulu likaZulu Nkosi yaseMadungeni. Ngiyathokoza kondunankulu besizwe bobabili. Ngiphakamise okukhulu ukubonga sengiza emndenini wami, umndeni iDlukulu. Ngibonge kakhulu kuDlukulu wakwaLinduzulu, uDlukulu Gatsheni, esihlezi sikanye nawe Dlukulu. Ngithokoze kakhulu Dlukulu kaMafu, sihlezi sikanye nawe futhi Dlukulu kusukela ekuqaleni akaze usilahle. Nina beSilo ngehlele kuyo indlunkulu ngibonge kakhulu kubantwana abakhona abangodadewethu abantwana bakwaKhetha nabantwana bakwaKhangela Mankengane. Nina beSilo ngiyathokoza ukuthi nani nikhona phakathi kwethu, isizwe siyathokoza masenibona. Bese ngiza nina beSilo kobaluleke kakhulu empilweni yami uNdlunkulu wami, uNdlunkulu kaMdolomba. Ngiyathokoza Ndlunkulu, uyudondolo lwami, uyangibambisa noma ngabe kunzima kangakanani. Ngiyathokoza nawe ukuthi ukhona phakathi kwethu. Ngithokoze kakhulu kwindlunkulu engomkhulu bami, engobaba bami, engo-anti bami ekhona phakathi kwethu nayo. Indlunkulu egane. Obaba ekhona nayo phakathi kwethu. Bondaba, ngiyathokoza ukuthi sibambene, sibambisene futhi imikhuleko yesizwe, ngoba ngiyazi ukuthi sizwe siyakhuleka kakhulu, uNkulunkulu uyophendula. Ngiqhubeke, nina besilo, ngibonge kakhulu. Ngibone lapha ondunankulu bethu bayizolo, umhlonishwa uZweli Mkhize kanye nomhlonishwa uZikalala, nabo bakhona phakathi kwethu. Kuyinselelo enkulu masisabona ondunankulu bethu osikhathi esiningi basuke sebephezulu la kuthiwa kukwa national khona, ukuthi masihlangene ngalolu suku bayaqinisekisa ukuthi bakhona nabo baphakathi kwethu. Ngiyathokoza, nina besiko. Ngithokoze kakhulu ngibone ungqongqoshe wakwa health, wezempilo, umama uNomagugu Simelane. Hlonishwa, siyathokoza ukuba khona kwakho. Siyalazi igalelo lakho lapha ekhaya emicimbini yasedlunkulu, uhlezi ukhona nama ambulance ukwenza isiqinisekiso sokuthi wonke umuntu uphatheka kahle, nabadinga usizo lwekliniki kanjalo bayalithola, yonke into isuke iseduze. Ukuba khona kwakho negalelo lakho kwenza impilo zethu magujwa zibe lula kakhulu. Ngiyathokoza kakhulu, nina besilo. Ngithokoze kakhulu, uke wakhuluma wabeka naye amaganyana okubonga umhlonishwa uDuma, okuyena ophethe ezintila sport. Iningi lenu nje ngoba lilapha yigalelo lakhe. Usebenzile kakhulu ukuthi akwazi ukuthi axhumane nabezokuhamba ukuthi kwazeke ukuthi umcimbi wengwenyama nowesizwe ube impumelelo, kukwazeke ukuthi sonke sihambe size sifike lapha njengoba sonke silapha. Siyathokoza kakhulu, siyathokoza kakhulu, ngqongqoshe. Ngithokoze kakhulu amakhansela nezinduna. Ngiyazi umsebenzi wenu ukuthi unzima kangakanani, futhi ngokubambisana izinduna namakhansela ezigodini lapho enisuke nibambisene khona, ikakhulukazi ezindaweni ezahlukene la suke khona abantu ngokuhlukana ngokweindawo, bonke behlangana belungisela ukuya emicimbini eyahlukene yesizwe njengale. Ngiyathokoza ukuthi nakhona izinduna zezindawo namakhansela akhona. Ngithokoza kakhulu kuwo onke amakhosi asedlukulu, Nkosi uShinga, Nkosi yesizwe, ngithokoza kakhulu ukuba khona kwakho. Uwumlomo futhi uyindlebe yami nawo amakhosi njengoba ukhona. Ngicela ukuba ngime kancane simukele leli butho. Siyabonga. Ngiqhubeke khona lapho, nina besilo. Ngibonge kakhulu kumdidiyeli wamabutho, umntwana wakwaMinya noNjomane, ngoba nibona nje ibutho lilikhulu kangaka. Umthelela wabo. Ngoba inhloso yethu makuza ebuthweni kuwukuthi ibutho eliyivikela sihlalo futhi eliyivikela zwe ukuthi lande ibutho likaZulu lande. Thokoza kakhulu kuCommissioner wamaphoyisa ubaba uMkhwanazi, naye ongageji nangephutha lapha ekhaya ukuthi uhleze khona emisebenzini yethu ukuqinisekisa ukuthi umthetho siyawugcina. Nina besilo, usuku lwanamhlanje sengiqhubeka ngiyacela ukuba sikhumbuzane ukuthi usuku lwami namhlanje lungulukuthi sikhumbuzane ukuthi singubani, sisukaphi, sikuphi manje, kukuphi lapho esibheke khona njengesizwe. Nina besilo, kuleminyaka emihlanu eyedlule neminingi iminyaka phambi kwaleyo minyaka, kade sizwa kukhulunywa ngelembe ikhathi eyiphindeke kaningi. Sithe sikhula abalobi bamabhuku ababebhala ngelembe ngaleso sikhathi babebeka ukuthi ilembe kwakungumuntu ongathi wayesigcwelegcwele, eyisixhwanguxhwangu, ewuphuma silwe, kanti kwakungenjalo. Mazulu akithi, ngiyafisa ukuba sikhumbuzane ukuthi siphumaphi siyisizwe semnyama. Zolo lokhu singaphansi kwencindezelo, uhulumeni bathi abanye we-apartheid babewubhala ngendlela evuma bona umlando wethu, okuthe kusuka kanti umlando wethu siwuZulu uhamba njengomkhuleko ngokudlula kwisizukulwane nesizukulwane kanjalo. Kuyavela nina besilo ukuthi abamhlophe babebeka ilembe ngendlela yobuzimzimu, kanti ilembe lalakha isizwe, libumba isizwe, linesifiso sokuba isizwe kuba isizwe esisodwa esikhuluma ulimi olulodwa nosikholelwa enkolweni eyodwa. Isihlalo lesi engihlezi kusona namhlanje yisona ngqo esasihlezi ilembe, esasingekho lesi sihlalo ngaphambi kwelembe. Kwaba yilo ilembe elakha laqinisa isihlalo sikaZulu ukuba kube yiso esingamela futhi nesibusa isizwe ngaphansi kwamanye amakhosi ayobe khonze ngaphansi kwesihlalo sikaZulu. Nina besilo, uma sikhumbuzana nje, iLembe laziwa umhlaba wonke. UZulu waziwa umhlaba wonke. Sihlonishwa futhi umhlaba wonke. Umbuzo uthi, kuyo yonke leminyaka kuze kube manje, yini esiyenze ngalokho siyisizwe? Ngokuhlonishwa, ngokuthandwa, nangendlela esidume ngayo, senzeni ngalokho siyisizwe? Ningixolele Zulu, ningangibuzi mina, ngisanda kuyingenela esikhundleni. Nina besilo, amasiko ethu njengawo umlando weLembe iwona ayenza ukuba sizigqaje njengesizwe, njengoZulu. Ngalokhu nina besilo, ngifisa ukuba ngininikeze namhlanje udoloqina nethemba lokuthi zonke izizwe zeAfrika sezethembelekini Zulu. Kungani kunjena ba? Kuwukuthi sinezwe elingelethu, izwe elalela yilo iLembe, sinolimi lwethu, sinamasiko ethu, sinenkosi yethu. Konke lokho abelungu abanakho sinakho nathi la. Bese siyibuza ukuthi sehlulwa yini? Nina besilo, kuhle ukuba singakhohlisani, lihle iqiniso. Nayizolo la kade ngikhuluma khona ngithe inhle impilo ngoba uyayikhethela ukuthi yini ofisa noma uthanda ukuba ukholelwe kuyo. Ngithe mina amnandi amanga akhayo, liyabheda iqiniso elibhidlizayo. Kungcono uthule neqiniso lakho uma ukuthi lizokubhidliza, kodwa amanga akho uma ukuthi azokwakha, woza nawo. Nina besilo, ningethuki, ngihlezi ngiza nje manje namanje ngalamatema afana nala, njengalawa, ukuthi nibezwe ningabalaleli. Nina besilo, ngiqhubeka, uZulu ophila namhlanje, uZulu wayizolo, uZulu wakusasa, kumele siwucabangele ngoba sihamba emathunzini abo asebebadala abazobe bephambi kwethu. Nina besilo, bayobe behamba emathunzini ethu. Ngalokhu kumele ukuba sihlonipheke siyisizwe, siyisifunda. Lokhu ngikhale njalo, ngiyabona nani senikhathele ulokhu ningizwa ngikhala ngalobu bugebengu obunesibhamu phakathi, ukuthi ziphuma phi lezi zibhamu ey'ngaka futhi zikulesi sifunda. Namaphoyisa akhathele ukubulala abantu manje. Ake niyeke sizwe sikaMageba lokhu. Akusifanele kusidumisa kabi. Okwesibili, lolu hlevane lokuhlukunyezwa abantu besifazane nezingane. So number 1 entweni eyihlazo kangaka. Ilembe nomkhulu benu basebenza kangaka ukuba lesi sizwe sibe la isikhona namhlanje. Thina konke lokho sikudicilela phansi. Ngoba phela igebengu siyazazi, abangani bethu. Uthi cha, umfana wasekuthini siyamazi. Wenza ukuthi, wenza ukuthi, siyazazi igebengu. Ningesabi izulu ngoba ngiyazi ukuthi nokwesaba kukhona. Ngicela ukuneza udoloqina kulokhu ukuthi ningesabi, omkhulu benu akaze besabe. Ningesabi. Uma nisaba lizokonsonakalalela leli izwe. Lizophunyuka ezandleni zethu siliphethe. Nina besilo, ngalamazwi ngiyafisa ukuba sidonsane ngendlebe. Umcimbi nomsebenzi ofana nalo, omunye uyayibuza ukuthi hawu, bakwenzelani lokho? Kumoswa imali. Cha, sizokhumbuzana la ukuthi sikuphi, singubani, sibhekephi. Ngiyazi ukuthi yize sidume kangaka kodwa kukhona ukuthi besithathe kuthiwa hawa, isizwe okuyisona esingafundile kakhulu amaZulu. Fundile nathi manje. Fundile nathi manje, soyibamba lokho abakwazi ukwenza nathi singakwenza. Ngakho nina besilo asiyibambeni. Niyambona uNkulunkulu ukanye nathi, wayelibusisile ilembe. Asimase ukwenza ke izibusiso zelembe zangalesiya sikhathi kuze kube manje zibe ziqalekiso kithi. Singakuvumi lokho Zulu omnyama. Okunye engifisa ukuba ngingene kukho, sesixoxa nje ngingasafundi phansi. Ngiyazi ukuthi amakhosi asedlukulu bakwethu sizwe sikaMageba athwele kanzima. Nani ngiyazi ukuthi nithwele kanzima. Asizameni bakwethu sizwe sikaMageba ukuthi sibambisane kahle namakhosi ethu. Futhi inhle kakhulu inkosi ngoba ayizukuphuma emva kweminyaka emihlanu. Iyobe lokhu ikhona nje inkosi. Manje kuhle ukuthi nibe nobudlelwane obuhle nobuqondile namakhosi nezinduna ey'ndaweni zenu. Akekho futhi umuntu ongenalo iphutha. Umuntu osuke enze iphutha uyakwazi ukuthi abuyiswe endleleni ahamba aqonde. Siphilela lokho emhlabeni ukuthi sikhanyiselane indlela, indlela kuthiwa uyibuzwa kwabaphambili. Nina besilo ngibonga kakhulu imihlanga yombili owaseMachobeni nomhlanga waseNyokeni kwaNongoma uhambe kahle kakhulu, asizwanga lutho olubi. uNkulunkulu uzwelane kanye nathi. Ngithokoza kakhulu ngalokho. Ngicela ukuba sizwe sizishayele izandla, sishayele futhi noNkulunkulu izandla ukuze asibusise nakusasa. Nina besilo ngiyabonga, ngiyathokoza kakhulu ey'nsukwini. Ngithi izolo ngike ngadibana noNyazi lwezulu, saxoxa kabanzi ngalomkhosi welembe ukuthi nabo sekuzawuphoqa manje ukuthi nabo bebe yingxenye yalomsebenzi. Uma siwenza eminyakeni elandelayo, wakubusisa ukuba bazawubambisana kanye nathi. Lokho kusho lukhulu kithi ngoba kumele sibambane, sibambisane, amabandla, amasonto, zinhlangano kanjalo, sibungaze iqhawe lethu, umbumbi walesi sizwe, ilembe eleqa amanye amalembe ngokukhalipha. Mina ke nina besilo ngaba nenhlahla lokuthi ngizalwe ngalo lolu suku ilembe elakhothama ngalo. Ngihlezi ngisho ngithi, angisho ukuthi ngithini noma ukuthi mhlawumbe uShaka uvukile kumina, cha, angisho lokho, kwaqondana nje. Nina besilo, ngibonga kakhulu. Ngike ngakhuluma izolo entambama ngithi, bakwethu, asimase ukuphatha kabi noma ukuhlukumeza abantu bangaphandle. Siyazi ukuthi indawo abasuke besuka kuzo bezofuna noma bezobheka impilo engcono ezweni lethu. Thina kufanele ngabe siyajabula. Yinina sizwe ekumele ukuthi nibakhombe indlela ukuthi mawukuthi ungwase Nigeria, ungwase Cameroon noma ungwase Ghana, nibatshethi kukwaZulu sinenkosi ke thina la. Uma nifuna ukuhlala la, hambani niyokhonza enkosini, siyokwazi ukuphilisana nalaba bantu. Kodwa uma nizohlala nabo emadolobheni, nidle lezi zinto enidlayo, angeke kulunge lutho nina besilo. Lapho nje asingakhohlisani, batsheleni ukuthi sinenkosi ke thina la, siphila kanje. Asambe mfowethu siye enkosini, kuyakhonza lapha kukwaZulu, singabashayi. Masenze kanjalo niyobona Zulu omnyama, angeke sibe besinikeze inkinga laba bantu, ngoba okubalulekile ukuba sikhumbule ukuthi nabo bangabantu, abazona izilwane. Lokho engihlezi ngikusho ukuthi isilo esebuzile sasisho ukuthi umuntu akaboshwe ukuthi useyisilwane, aphathwe njengesilwane. Uma umuntu uyophathwa njengomuntu. Manje ke sizwe sikaMageba, izo zonke izinto lezi ekumele ukuba sikhumbuzane zona, sibambane, sibe munye, sisebenzisane. Kunezizwe nezinkolo ezikhona. Ngiyithanda kakhulu inkolo yamaSulumane ngoba amaSulumane abambene, abambene. AmaSulumane abambene ngendlela nathi Zulu esasibambene bambene ngayo. Lokhu kade kushiwo umfundisi uMbatha ngoba kade lapha nje, ukuthi uma ubona ukuthi kuyonakala kwamakhelwane, umsisele izinkomo naye akwazi ukuthi asenge, aphembe naye ukuze umndeni wakhe uphile. AmaSulumane aphila leyo mpilo, nathi sasinakho, kodwa namhlanje kasikuboni. Bakwethu, asikhumbuzane ukuthi amasiko ethu iwona awumgogodla walesi sizwe nezimpilo zethu, ngoba uyathanda awuthandi, idlozi likhona. Ngiyazi nina besilo, ngiyabonga nonke ngoba nilapha nizomela okhokho benu ababephila nalo ilembe, kodwa kulesi sikhathi nikanye nami. Niphila kanye nami. Zulu omnyama, asibambane. Imvula eyikhona neqhwa elithe ledlula, awu kwabalinyalelwe bakwethu sikanye nabo. Siyathokoza, mhlonishwa uDuma, ngomsebenzi wakho. Nawe umsebenzi wakho, Ndunankulu kaZulu, usebenze kakhulu, sikubonile. Ningapheli amandla. Siyanikhuthaza ukuba niqhubeke nemisebenzi yenu emihle eniyenzayo. Sengivala, nina besilo, ngicela ukuba ngidlulise nawo umlayezo obalulekile esizweni sonkana sonke. Nginomkhankaso wokuba ngokuhlanganisa nendlunkulu nabatwana nezinduna, nginomkhankaso wokuba kubekwe induna yeyintombi. Sizobambisana nina besilo ngalokho. Okwesibili, ngithe mangikhuluma nondunankulu ephesheya, ngoba engekho nje, sivumelene ukuba nginazise, sizwe sikaMageba, ukuba eyinsukwini kungekude laphaya esikhumulweni sezindiza eKing Shaka International kuzobe kwembulwa isifanekiso seLembe eleqama yamaLembe ngokukhalipha kuleya airport. Umongameli uyobe khona. Ngiyafisa nonke nisizwe ngobuningi benu nani nibe khona, nitheleke ngothi lwenu ukuyobungaza lolu hlelo, ngoba liyobe lubonwa umhlabathi wonke, ngoba nazi nje ukuthi kuthiwa iKing Shaka International ingenye yezikhumulo zezindiza ezibalulekile emhlabeni, ngoba ihamba kanye naleli gama esihlangene ngalo lapha namhlanje. Ngiyabonga, nina besilo. Inkosi nibusise, ngiyabonga. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayethe. Lena zulela dumobala apho ngekho umuge bangekho namtholo uhlamba nobhumlilo wawaswendulinde wawosongatshongo banonongalasa inzima lemnyama yangabendele zingwe obezingonyama abikhujomselemu benodelemane bethi fanele yawusikisihlangu emphelantaba bathi yekeni ubumnyama bayo besabeka khona kuyawucela imvula kwakosenkulu qabela abantu kudonsa amanzi aye bephume embotsheni kwangezumtshezi hlanga lwamakhosi.